The marker cap's lost. Tutup spidolnya hilang. The butterfly rested briefly. Kupu-kupu itu hinggap sebentar. I see lightning bugs. Aku melihat kunang-kunang. My juice needs stirring. Jusku perlu diaduk. The pillow lost shape. Bantalnya berubah bentuk. The baby's teething hard. Bayi itu sedang tumbuh gigi dengan keras. My knees have grass stains. Lututku ada noda rumput. One want a pillow fort. Aku ingin benteng bantal. The car got dirty. Mobilku kotor. The goldfish watches me. Ikan mas itu memperhatikanku. The ice cream dripped. Es krimnya menetes. My shadow looks funny. Bayanganku terlihat aneh. I found a smooth pebble. Aku menemukan kerikil halus. The hose made mud. Selang itu membuat lumpur. Let's watch the ants. Ayo kita perhatikan semut-semut itu. My cereal floats. Sereal saya mengapung. The baby is splashing. Bayi itu bermain air. The ice cubes cracked. Es batu retak. My pajamas are warm. Piyama saya hangat. I hear wind chimes. Saya mendengar suara lonceng angin. I need more glitter. Aku butuh lebih banyak glitter. Let's catch falling leaves. Ayo tangkap daun-daun yang berguguran. The toast landed funny. Roti panggangnya jatuh dengan posisi yang aneh. My elbows have ois. Siku-sikuku sakit. I love stomping in snow. Aku suka menginjak-injak salju. The juice turned warm. Jus itu menjadi hangat. The dog's tail thumps. Ekor anjing itu bergoyang-goyang. I found a pinnacone. Aku menemukan buah pinus. My pants got wet. Celanaku basah. The crayon stub rolled. Puntung krayon itu menggelinding. The sand formed castles. Pasir membentuk istana pasir. My socks have polka dots. Kaos kakiku berbintik-bintik. I hear fireworks popping. Aku mendengar suara kembang api meletus. The bubbles lasted long. Gelembungnya bertahan lama. The apple core browned. Inti apel menjadi kecoklatan. I want to frost cookies. Aku ingin menghias kue kering. My shoebox holds treasures. Kotak sepatuku menyimpan harta karun. The baby's laughing hard. Bayi itu tertawa terbahak-bahak. The moon hides sometimes. Bulan kadang-kadang bersembunyi. My hair has static. Rambutku statis. I love fresh cut grass. Aku suka rumput yang baru dipotong. The toast smells delicious. Bau roti panggangnya enak sekali. The dog wants out. Anjing itu ingin keluar. Let's play school. Ayo main sekolah-sekolahan. My cereal got soggy. Seralku jati lembek. I need shiny stickers. Aku butuh stiker mengkilap. The toast is perfect. Roti panggangnya sempurna. The sand got everywhere. Pasir bertebaran di mana-mana. My shoes left prints. Sepatuku meninggalkan jejak. Let's build with Legos. Ayo kita membangun dengan Lego. The window has raindrops. Jendela itu terdapat tetesan air hujan. My hair stands straight. Rambutku berdiri tegak. I found a heart-shaped rock. Aku menemukan batu berbentuk hati. The cookies cooled down. Kue-kue itu sudah dingin. The baby's blowing raspberries. Bayi itu meniupkan suara seperti kentut. I love muddy hands. Aku suka tangan yang berlumpur. My socks lost their pair. Kaos kakiku kehilangan pasangannya. The plant grew taller. Tanaman itu tumbuh lebih tinggi. The juice box exploded. Kotak jus itu meledak. My mitten is soggy. Sarung tanganku basah kuyup. Let's play ice cream shop. Mari bermain toko es krim.
The snowman is lopsided. Manusia salju itu miring. The dog shook off water. Anjing itu mengibaskan air. I see storm clouds. Aku melihat awan badai. My toothpaste tube is empty. Tabung pasta gigiku kosong. The waffle syrup pooled. Sirup wafel menggenang. My blanket has tassels. Selimutku berjumbai. I hear elves hooting. Aku mendengar burung hantu berteriak. The baby army crawls. Bayi itu merangkak seperti tentara. The slide echoes loudly. Gema perosotan terdengar keras. The baby is eating. Bayi itu sedang makan. My knees are bruised. Lututku memar. I want to build. Aku ingin membangun sesuatu. The car is dirty. Mobil itu kotor. The goldfish is hungry. Ikan mas itu lapar. The ice cube is melting. Es batunya mencair. My shadow looks funny today. Bayanganku terlihat aneh hari ini. I found a fuzzy caterpillar. Aku menemukan ulat berbulu. The hose made rainbows. Selang itu membuat pelangi. Let's watch the sunset. Mari kita saksikan matahari terbenam. My cereal makes shapes. Sereal saya membentuk berbagai bentuk. The baby is waving. Bayi itu melambaikan tangan. The ice cracked loudly. Esnya retak dengan keras. My pajamas have dinosaurs. Piyama saya bergambar dinosaurus. I hear church bells. Saya mendengar suara lonceng gereja. The chalk dust flies. Debu kapur beterbangan. My knees need band-aids. Lututku butuh plester. I love blowing bubbles. Aku suka meniup gelembung sabun. The mailbox door squeaks. Pintu kotak surat berderit. The goldfish swims upside down. Ikan mas berenang terbalik. Let's make a tunnel. Mari kita buat terowongan. My juice stain spread. Noda jusku menyebar. The pillow fell down. Bantalnya jatuh. The balloon string slipped. Tali balonnya terlepas. I see fireflies blinking. Aku melihat kunang-kunang berkelap-kelip. The juice is sweet. Jusnya manis. The dog is happy. Anjing itu senang. I found a feather. Aku menemukan selai bulu. My pants are dirty. Celanaku kotor. The crayon is broken. Krayonnya patah. The sand is wet. Pasirnya basah. My socks are colorful. Kaos kakiku berwarna-warni. I hear thunder. Aku mendengar guntur. The bubbles are floating. Gelembung-gelembung itu melayang. The apple is juicy. Apelnya berair. I want to bake. Aku ingin memanggang kue. My shoebox is full. Kotak sepatuku penuh. The baby is smiling. Bayi itu tersenyum. The moon is bright. Bulan bersinar terang. My hair is messy. Rambutku berantakan. I love the rain. Aku suka hujan. The toast is perfect. Roti panggangnya sempurna. The dog is sleeping. Anjingnya sedang tidur. Let's play doctor. Ayo bermain dokter-dokteran. My cereal is crunchy. Serealku renyah. The marker is dry. Spidolnya sudah kering. The butterfly flew away. Kupu-kupu itu terbang pergi. I see footprints. Aku melihat jejak kaki. My juice is cold. Jusku sudah dingin. The pillow is fluffy. Bantalnya empuk. The window is foggy. Jendela berembun. My hair is tangled. Rambutku kusut. I found a smooth stone. Aku menemukan batu yang halus. The cookies smell yummy. Kue-kue itu baunya enak. The baby is giggling. Bayi itu tertawa cekikikan. I love jumping in puddles. Aku suka melompat-lompat di genangan air. My socks don't match. Kaos kakiku tidak serasi. The plant has flowers. Tanaman itu berbunga. The juice box is empty. Kotak jusnya kosong. My mitten is missing.
Sarung tanganku hilang. Let's play restaurant. Mari bermain restoran. The snowball is cold. Bola saljunya dingin. The dog is barking. Anjing itu menggonggong. I see a rainbow. Aku melihat pelangi. My toothpaste is minty. Pasta gigiku beraroma mint. The waffle is crispy. Wafelnya renyah. My blanket is cozy. Selimutku nyaman. I hear birds singing. Aku mendengar burung-burung bernyanyi. The baby is crawling. Bayi itu merangkak. The slide is fast. Perosotannya cepat. I need more paint. Aku butuh lebih banyak cat. Let's count the stars. Mari kita hitung bintang-bintangnya. The toast popped up. Roti panggangnya mengembang. My elbows are sore. Siku-sikuku terasa sakit. I love autumn leaves. Aku suka daun-daun musim gugur. The goldfish follows my finger. Ikan mas itu mengikuti jariku. The ice cream is melting. Es krimnya meleleh. My shadow looks taller. Bayanganku terlihat lebih tinggi. I found a sparkly rock. Aku menemukan batu berkilaan. The hose made mud. Selang itu membuat lumpur. Let's watch the clouds. Mari kita perhatikan awan. My cereal is floating. Sereal saya mengapung. The baby is clapping. Bayi itu bertepuk tangan. The ice cubes cracked. Es batu retak. My pajamas are striped. Piyama saya bergaris-garis. I hear wind chimes. Aku mendengar suara lonceng angin. The chalk is colorful. Kapur tulisnya berwarna-warni. My knees have scrapes. Lututku lecet. I love making bubbles. Aku suka membuat gelembung sabun. The mailbox is full. Kotak suratnya penuh. The goldfish is swimming. Ikan mas itu berenang. Let's build a fort. Ayo kita buat benteng. My juice spilled again. Jus saya tumpah lagi. The pillow is soft. Bantalnya lembut. The balloon popped loudly. Balonnya meledak dengan keras. I see a ladybug. Saya melihat kumbang. I need more stickers. Aku butuh lebih banyak stiker. The toast is perfect. Roti panggangnya sempurna. The sand is warm. Pasirnya hangat. My shoes are muddy. Sepatuku berlumpur. Let's play with blocks. Ayo bermain balok. The crayon rolled away. Krayon itu menggelinding menjauh. The sand stuck to me. Pasir menempel padaku. My socks have stripes. Kaos kakiku bergaris-garis. I hear distant thunder. Aku mendengar guntur di kejauhan. The bubbles reflected colors. Gelembung-gelembung itu memantulkan warna. The apple core remains. Inti apel masih tersisa. I want to decorate cookies. Aku ingin menghias kue. My shoebox has treasures. Kotak sepatuku berisi harta karun. The baby's cooing softly. Bayi itu berselotah lembut. The moon is playing peekaboo. Bulan bermain petak umpet. My hair has knots. Rambutku kusut. I love petrichor smell. Aku suka aroma petricor. The toast is perfect now. Roti panggangnya sekarang sudah sempurna. The dog wants belly rubs. Anjing itu ingin dilus perutnya. Let's play veterinarian. Ayo main dokter hewan. My cereal got mushy. Sereal saya jati lembek. The marker smelled strong. Spidol itu baunya menyengat. The butterfly rested briefly. Kupu-kupu itu hinggap sebentar. I see dewdrops. Saya melihat tetesan embun. My juice needs ice. Jus saya butuh es. The pillow lost fluff. Bantalnya kempes. The baby's chewing everything. Bayi itu mengunyah semuanya. My knees have new scrapes. Lututku lecet lagi. I want a blanket fort. Aku ingin benteng selimut. The car got rained on. Mobilnya kehujanan. The baby's babbling loudly. Bayi itu memoceh dengan keras. I love muddy puddles. Aku suka genangan lumpur. My socks slid down. Kaos kakiku melorot. The plant grew leaves. Tanaman itu menumbuhkan daun. The juice box crinkled. Kotak jus itu berkerut.
My mitten got wet. Sarung tanganku basah. Let's play grocery store. Ayo bermain toko kelontong. The snowball packed tight. Bola salju itu padat. The dog shook water. Anjing itu menggoyangkan air. I see double rainbows. Aku melihat pelangi ganda. My toothpaste is minty. Pasta gigiku rasa mint. The waffle syrup dripped. Sirup wafel menetes. My blanket is fuzzy. Selimutku berbulu. I hear crickets chirping. Aku mendengar jangkrik berbunyi. The baby crawled backward. Bayi itu merangkak mundur. The slide echoes. Perosotan itu bergema. I need more clay. Aku butuh lebih banyak tanah liat. Let's catch snowflakes. Ayo tangkap kepingan salju. The toast landed butter side down. Roti panggang itu jatuh dengan sisi. My elbows have scabs. Siku-sikuku berkerak. I love crunching leaves. Aku suka mengunyah daun. The juice is purple. Cairannya berwarna ungu. The dog's ears perked up. Telinga anjing itu tegak. I found a 4-leaf clover. Aku menemukan semanggi berdaun 4. My pants got shorter. Celanaku menjadi lebih pendek. Let's chase butterflies. Mari kita kejar kupu-kupu. My cereal is floating. Serealku mengapung. The baby clapped hands. Bayi itu bertepuk tangan. The ice cubes cracked. Es batu retak. My pajamas have stars. Piyamaku bergambar bintang. I hear wind chimes. Aku mendengar suara lonceng angin. The chalk broke in half. Kapur tulis patah menjadi 2. My knees have band-aids. Lututku diplester. I love making handprints. Aku suka membuat cetakan tangan. The mailbox creaked open. Kotak surat berderit terbuka. The goldfish blew bubbles. Ikan mas itu meniup gelembung. Let's build a cave. Ayo kita buat gua. My juice made a stain. Jus saya meninggalkan noda. The pillow fell off. Bantal itu jatuh. The balloon landed softly. Balon itu mendarat dengan lembut. I see ants marching. Aku melihat semut berbaris. I need glitter glue. Aku butuh lem glitter. The toast is golden. Roti panggangnya berwarna keemasan. The sand stuck everywhere. Pasir menempel di mana-mana. My shoes squeak now. Sepatuku sekarang berderit. Let's have a tea party. Mari kita adakan pesta teh. The window has smudges. Jendelanya bernoda. My hair stands up. Rambutku berdiri tegak. I found a smooth rock. Aku menemukan batu yang halus. The cookies smell amazing. Kue-kue itu baunya sangat enak. The apple has bruises. Apel itu memar. I want to make cookies. Aku ingin membuat kue. My shoebox is full. Kotak sepatuku penuh. The baby's giggling. Bayi itu tertawa cekikikan. The moon is crescent-shaped. Bulan berbentuk sabit. My hair needs brushing. Rambutku perlu disisir. I love the smell of rain. Aku suka aroma hujan. The toast is perfect. Roti panggangnya sempurna. The dog wants a treat. Anjing itu ingin camilan. Let's play doctor. Ayo bermain dokter-dokteran.
My cereal spilled. Sereal saya tumpah. The marker dried out. Spidolnya mengering. The butterfly landed on me. Kupu-kupu hinggap di tubuh saya. I see paw prints. Saya melihat jejak kaki. My juice is room temperature. Jus saya bersuhu ruangan. The pillow is lumpy. Bantalnya tidak rata. The baby's eating Cheerios. Bayi itu sedang makan sereal Cheerios. My knees are grass-stained. Lututku terkena noda rumput. I want to build a fort. Aku ingin membangun benteng. The car needs washing. Mobil perlu dicuci. The goldfish is swimming circles. Ikan mas itu berenang berputar-putar. The popsicle is dripping. Es loli itu menetes. My shadow is dancing. Bayanganku menari-nari. I found a curly leaf. Aku menemukan daun keriting. The hose made a puddle. Selang itu membuat genangan air. My mitten is missing. Sarung tanganku hilang. Let's play restaurant. Ayo main restoran. The snowball melted. Bola saljunya mencair. The dog dug a hole. Anjing itu menggali lubang. I see a rainbow. Aku melihat pelangi. My toothpaste is gone. Pasta gigiku habis. The waffle is crispy. Wafelnya renyah. My blanket has holes. Selimutku berlubang. I hear a woodpecker. Aku mendengar suara burung pelatuk. The baby's crawling fast. Bayi itu merangkak dengan cepat. The slide is too hot. Perosotannya terlalu panas. I need more Play-Doh. Aku butuh lebih banyak adonan mainan. Let's count fireflies. Ayo kita hitung kunang-kunang. The toast popped up. Roti panggangnya mengembang. My elbows are scraped. Siku-sikuku lecet. I love jumping in leaves. Aku suka melompat-lompat di dedaunan. The juice is too tart. Jusnya terlalu asam. The dog's tail is wagging. Ekor anjing itu bergoyang-goyang. I found a dandelion. Aku menemukan bunga dandelion. My pants are too short. Celanaku terlalu pendek. The crayon melted. Krayonnya meleleh. The sandcastle collapsed. Istana pasirnya runtuh. My socks are inside out. Kaos kakiku terbalik. I hear thunder rumbling. Aku mendengar guntur bergemuruh. The bubbles floated away. Gelembung-gelembungnya melayang pergi. I hear ice cream truck. Aku mendengar suara truk es krim. The chalk is dusty. Kapurnya berdebu. My knees are dirty. Lututku kotor. I love finger painting. Aku suka melukis dengan jari. The mailbox is full. Kotak suratnya penuh. The goldfish is hiding. Ikan mas itu bersembunyi. Let's make a tent. Ayo kita buat tanda. My juice spilled again. Jus saya tumpah lagi. The pillow smells funny. Bantalnya berbau aneh. The balloon flew away. Balonnya terbang. I see a fuzzy caterpillar. Aku melihat ulat berbulu. I need more stickers. Aku butuh lebih banyak stiker. The toast is burnt. Roti panggangnya gosong. The sand is too hot. Pasirnya terlalu panas. My shoelaces won't stay tied. Tali sepatuku tidak mau terikat. Let's race toy cars. Ayo balapan mobil mainan. The window needs cleaning. Jendela perlu dibersihkan. My hair is sticky. Rambutku jadi statis. I found a weird rock. Aku menemukan batu yang aneh. The cookies cooled down. Kue-kue sudah dingin. The baby's drilling. Bayi itu mengeluarkan air liur. I love splashing puddles. Aku suka bermain cipratan air di genangan. My socks don't match. Kaos kakiku tidak serasi. The plant grew taller. Tanaman itu tumbuh lebih tinggi. The juice box is leaking. Kotak jusnya bocor. The computer is slow. Komputernya lambat. The swing chains squeak. Rantai ayunannya berderit. I need a band-aid. Saya butuh plester luka. I want to help cook. Saya ingin membantu memasak. The puzzle is hard. Teka-tekinya sulit. The car needs gas.
Mobil itu butuh bensin. My juice is warm. Jus saya hangat. I hear a lawnmower. Saya mendengar suara mesin pemotong rumput. The cat is hiding. Kucing itu bersembunyi. My pillowcase is dirty. Sarung bantal saya kotor. I lost my mitten. Aku kehilangan sarung tanganku. The flowers are wilting. Bunga-bunga layu. The clock needs batteries. Jam itu butuh baterai. I want to feed ducks. Aku ingin memberi makan bebek. Let's make handprints. Ayo kita buat cetakan tangan. The blanket is tangled. Selimutnya kusut. The popcorn is buttery. Popcornnya bermentega. My shadow looks funny. Bayanganku terlihat aneh. I want to skip rope. Aku ingin bermain lompat tali. The hose is leaking. Selangnya bocor. The kite got tangled. Layang-layangnya kusut. My cereal is soggy. Serealku lembek. Let's hunt for bugs. Ayo kita cari serangga. The baby found its toes. Bayi itu menemukan jari-jari kakinya. My pajamas are cozy. Piyamaku nyaman. Humans have 10 fingers. Manusia memiliki 10 jari tangan. What is a pinky swear? Apa itu janji jari kelingking? I have lettuce sandwiches for lunch. Saya makan roti si selada untuk makan siang. The caterpillars are eating the cabbage. Ulat-ulat itu sedang memakan kubisnya. My sister does not like vegetables. Saudara perempuan saya tidak suka sayur. Yesterday, my father grilled some corns. Kemarin, ayahku membakar beberapa jagung. Broccolis are green. Sayur brokoli berwarna hijau. My favorite fruit is mango. Buah kesukaan saya adalah mangga. My mother baked an apple pie for me. Ibu saya memanggangkan pie apel untuk saya. That monkey is peeling a banana. Monyet itu sedang mengupas pisang. Do you prefer orange to lime? Apakah kamu lebih suka jeruk ketimbang jeruk nipis? The pineapple tastes very sour. Nanasnya terasa sangat asam. I have a beautiful pencil case. Saya memiliki kotak pensil yang cantik. There are many books on my desk. Ada banyak buku di atas meja belajarku. Tassia's backpack is yellow. Tas ransel Tasya berwarna kuning. May I borrow your eraser? Bolehkah saya meminjam penghapusmu? I don't have any colored pencil. Saya tidak punya pensil warna. I need to go to the supermarket because there isn't any milk left. Saya harus pergi ke supermarket karena tidak ada susu yang tersisa. Marina works at the bank. Marina bekerja di bank. My dad and his friend go fishing on Saturday. Ayah saya dan temannya pergi memancing pada hari Sabtu. Susan usually studies English after school. Susan biasanya belajar bahasa Inggris sepulang sekolah. They don't know what to do. Mereka tidak tahu harus berbuat apa. We always walk to school. Kami selalu berjalan kaki ke sekolah. Do you live with your parents? Apakah kamu tinggal dengan orang tuamu? Where does she work? Di mana dia bekerja? We have an English class on Tuesday and Wednesday. Kami memiliki kelas bahasa Inggris pada hari Selasa dan Rabu. I love reading a storybook. Saya suka membaca buku cerita. Does she clean the room every morning? Apakah dia membersihkan kamar setiap pagi? I love lemonade. Aku suka limun. I love desserts. Aku suka makanan penutup. Do you like soda? Apakah kamu suka soda? I prefer savory food. Aku lebih suka makanan gurih. I learn English every day at Saya school. belajar bahasa Inggris setiap hari di sekolah. Today is Thursday. Hari ini adalah hari Kamis. On Saturdays, I watch movies with my families. Setiap hari Sabtu, saya menonton film bersama keluarga saya. Yesterday, I ate a delicious cake. Kemarin, saya makan kue yang lezat. Tomorrow is my birthday. Besok adalah hari ulang tahunku. There are 7 colors of the rainbow. Ada 7 warna pada pelangi. This apple is red. Apel ini merah. I have a green book. Saya punya sebuah buku berwarna hijau.
The banana is yellow. Buah pisang tersebut berwarna kuning. I want a navy blue t-shirt. Saya ingin sebuah kaos oblong berwarna biru dongker. I only have one pencil for writing. Saya hanya punya satu pensil untuk menulis. My father eats 7 bananas every day. Ayah saya makan 5 buah pisang setiap hari. There are 5 people in my family. Ada 5 orang dalam keluarga saya. Varish gave me 20 candies yesterday. Andra memberiku 20 permen kemarin. 8 plus 3 equals to 11. 8 ditambah 3 sama dengan 11. I want to see deers at the zoo. Saya ingin melihat rusa di taman hewan. The fish are swimming in the pond. Ikan-ikan itu berenang di dalam kolam. We have 2 dogs and 3 cats at home. Kami punya 2 anjing dan 3 kucing di rumah. That rabbit hops around the garden. Kelinci itu melompat-lompat di kebun. Lions and tigers are wild animals. Singa dan harimau adalah hewan-hewan liar. My brother is learning to ride a bicycle. Saudara laki-laki saya sedang belajar mengendarai sepeda. I watch TV every day. Saya menonton televisi setiap hari. I eat with fork and spoon. Saya makan dengan garpu dan sendok. The cat is sleeping on the sofa. Kucing itu sedang tidur di atas sofa. There are 5 chairs and a table in the dining room. Ada 5 kursi dan sebuah meja di ruang makan. You point something with your index finger. Kamu menunjuk sesuatu dengan jari telunjuk kamu. My father's index toes are longer than his big toes. Jari telunjuk kaki ayah saya lebih panjang daripada jempol kakinya. Don't give your middle finger to other people. Jangan berikan jari tengahmu ke orang lain, ya? He wants to buy a car. Dia ingin membeli mobil. He doesn't want to buy a car. Dia tidak ingin membeli mobil. Does he want to buy a car? Apakah dia ingin membeli mobil? He is very smart. Dia sangat pintar. He is not very smart. Dia tidak terlalu pintar. Is he very smart? Apakah dia sangat pintar? She is my younger sister. Dia adalah adik perempuan saya. She isn't my younger sister. Dia bukan adik perempuanku. She isn't my younger sister. Dia bukan adik perempuanku. Is she my younger sister? Apakah dia adik perempuanku? It is a big house. Ini adalah rumah besar. It isn't a big house. Ini bukan rumah besar. Is it a big house? Apakah itu rumah besar? She is in the classroom. Dia ada di dalam kelas. She is not in the classroom. Dia tidak ada di dalam kelas. Is she in the classroom? Apakah dia ada di dalam kelas? There is 1 dog in that house. Ada 1 anjing di rumah itu. There are 2 beds in my room. Ada 2 tempat tidur di kamarku. There is only 1 person in the office. Hanya ada 1 orang di kantor. There are more than 10 people in the room. Ada lebih dari 10 orang di ruangan itu. There is water under the table. Ada air di bawah meja. There are many color pencils in her case. Ada banyak pensil warna di dalam tasnya. There is ice cream on her dress. Ada es krim di gaunnya. There are some towels under the chair. Ada beberapa handuk di bawah kursi. I won't sleep early because there is a good film on TV. Saya tidak akan tidur lebih awal karena ada film bagus di TV. They like visiting us because there are many fun things to do. Mereka suka mengunjungi kami karena Ida ada banyak banyak hal hal yang- menyenangkan yang bisa dilakukan. There is no money in my pocket. Tidak ada uang di saku saya. There aren't any dogs in the park. Tidak ada anjing di taman. There is nothing you can do for her. Tidak ada yang bisa Anda lakukan untuknya. There are not 2 birds on the tree. Tidak ada 2 burung di pohon. There is not an apple on the table. Tidak ada apel di atas meja. There are not 20 people in the classroom. Tidak ada 20 orang di dalam kelas. The baby is laughing. Bayi itu tertawa. The rock is heavy. Batu itu berat. I love my rain boots. Aku suka sepatu bot hujanku. Let's dig in the sand. Ayo kita menggali pasir.
The car is honking. Mobil itu membunyikan klakson. My pants are too long. Celanaku terlalu panjang. I see a little bug. Aku melihat serangga kecil. The book is interesting. Buku itu menarik. The milk is warm. Susunya hangat. I love my scooter. Aku suka skuterku. My hair is tangled. Rambutku kusut. The fan is too loud. Kipas anginnya terlalu berisik. The dog is running. Anjing itu berlarian. I found a feather. Aku menemukan selai bulu. I need a bigger plate. Aku butuh piring yang lebih besar. The ball rolled away. Bola itu menggelinding menjauh. The moon is bright. Bulan bersinar terang. My hands are dirty. Tanganku kotor. I love my backpack. Aku suka ranselku. The baby is babbling. Bayi itu menguaceh. The swing is broken. Ayunan itu rusak. Let's pick some flowers. Ayo petik beberapa bunga. My nose is cold. Hidungku kedinginan. I dropped my fork. Garpuku terjatuh. The snow is melting. Salju mencair. The bird has wings. Burung itu memiliki sayap. I hear a clock ticking. Aku mendengar jam berdetik. My shirt is too tight. Bajuku terlalu ketat. The cookie is crunchy. Kue kering itu renyah. The water is deep. Airnya dalam. I love my new dress. Aku suka gaun baruku. I need a nap. Aku butuh tidur siang. The cat is purring. Kucing itu mendengkur. The tree has leaves. Pohon itu berdaun. My pencil is sharp. Pensilku tajam. I love my grandma's hugs. Aku suka pelukan nenekku. The puppy wants to play. Anjing kecil itu ingin bermain. My juice box is empty. Kotak jusku sudah kosong. I need help tying this. Aku butuh bantuan untuk mengikat ini. The clouds look fluffy. Awan-awan terlihat lembut. Let's count our crayons. Mari kita hitung krayon kita. My knees are scraped. Lututku lecet. The cookies smell delicious. Kue-kue itu baunya anak sekali. The fish tank is dirty. Akuariumnya kotor. I love my new sweater. Aku suka sweater baruku. Can we blow bubbles? Bisakah kita meniup gelembung sabun? The sidewalk is cracked. Trotoarnya retak. My shoelace is untied. Tali sepatuku terlepas. I hear children laughing. Aku mendengar anak-anak tertawa. The pillow is too flat. Bantalnya terlalu tipis. The ice cream Es melted. krimnya meleleh. The towel is wet. Handuknya basah. Can I have a sticker? Bisakah saya minta stiker? I found a shell. Saya menemukan cangkang kerang. The baby is clapping. Bayi itu bertepuk tangan. The bus is yellow. Busnya berwarna kuning. Let's count to 10. Mari kita hitung sampai 10. My balloon popped. Balonku meletus. The squirrel is fast. Tupai itu cepat. Can I have a cookie? Bolehkah aku minta kue? I love my pajamas. Aku suka piyamaku. The towel is fluffy. Handuknya lembut. The frog jumps high. Kataknya melompat tinggi. I hear a bird singing. Aku mendengar burung bernyanyi. My sandwich is yummy. Sanwiku enak. Let's race to the tree. Ayo kita berlomba ke pohon itu. The baby is yawning. Bayi itu menguap. My elbow hurts. Siku saya sakit. I need my sunglasses. Saya butuh kacamata hitam saya. The lamp is bright. Lampu itu terang. The train is loud. Kereta api itu berisik. I love my mittens. Aku suka sarung tanganku. My tooth is wiggly. Gigiku goyang. The spider is gone. Laba-laba itu sudah pergi. Let's make a sandwich. Ayo kita buat sandwich. I see a big cloud. Aku melihat awan besar. The duck is swimming. Bebek itu sedang berenang. My juice is cold. Jusku dingin. I dropped my cracker. Aku menjatuhkan biskuitku.
The door is squeaky. Pintunya berderit. The grass is wet. Rumputnya basah. I need a tissue. Aku butuh tisu. I love my teddy bear. Aku sayang boneka beruangku. The baby is sleeping. Bayinya sedang tidur. The clock is slow. Jamnya berjalan lambat. Let's build a tower. Mari kita bangun menara. My socks are colorful. Kaos kakiku berwarna-warni. My crayon broke. Krayonku patah. The cat is stretching. Kucing itu sedang meregangkan badan. The sun feels warm. Matahari terasa hangat. I hear a dog barking. Aku mendengar anjing menggonggong. I lost my bracelet. Aku kehilangan gelangku. The slide is fun. Perosotan itu menyenangkan. The flower smells nice. Bunga itu harum. My shoes are new. Sepatuku baru. I love my blanket. Aku suka selimutku. Let's play tag. Ayo main kejar-kejaran. The butterfly landed. Kupu-kupu itu hinggap. My juice is too sweet. Jusku terlalu manis. I need my umbrella. Aku butuh payungku. The baby is giggling. Bayi itu tertawa cekikikan. This pencil is broken. Pensil ini patah. I like my cereal. Aku suka serealku. The doorbell rang. Bel pintu berbunyi. My knee hurts. Lututku sakit. I love pancakes. Aku suka paneku. Let's dance together. Ayo berdansa bersama. The snow is cold. Saljunya dingin. I see a rainbow. Aku melihat pelangi. Can we bake cookies? Bisakah kita membuat kue kering? I like ice cream. Aku suka es krim. Let's clean up. Ayo kita bersih-bersih. My shirt is dirty. Bajuku kotor. I found a rock. Aku menemukan batu. Can I go play? Bolehkah aku pergi bermain? The baby is crying. Bayi itu menangis. I love cartoons. Aku suka kartun. Open the window. Buka jendela. My shoes are wet. Sepatuku basah. I brushed my teeth. Aku sudah menyikat gigiku. That's my toy. Itu mainanku. The phone is ringing. Telepon berdering. I feel happy. Aku merasa senang. Pick up the toy. Ambil mainannya. The dog barks loud. Anjing itu menggonggong keras. I need a napkin. Aku butuh serbet. Let's share this. Mari kita berbagi ini. I have a new book. Aku punya buku baru. Can we go now? Bisakah kita pergi sekarang? My nose itches. Hidungku gatal. I dropped my spoon. Aku menjatuhkan sendokku. The fish swims fast. Ikan itu berenang cepat. The fan is spinning. Kipas angin berputar. I love my grandma. Aku sayang nenekku. I tied my shoes. Aku mengikat tali sepatuku. The clock ticks. Jam berdetik. Let's make a card. Mari kita buat kartu. My hair is messy. Rambutku berantakan. The pillow is soft. Bantalnya lembut. I hear music. Aku mendengar musik. I finished my food. Aku sudah selesai makan. The grass is green. Rumputnya hijau. Who took my crayon? Siapa yang mengambil krayonku? I need my jacket. Aku butuh jaketku. The moon is out. Bulan sudah terlihat. Let's build a fort. Ayo kita buat benteng. Can I pet the dog? Bolehkah aku mengelus anjing itu? My hands are sticky. Tanganku lengket. The TV is too loud. TV-nya terlalu keras. I love my teacher. Aku sayang guruku. I need my blanket. Aku butuh selimutku. The soup is hot. Supnya panas. Let's jump on the bed. Ayo kita lompat-lompat di atas kasur. I found a penny. Aku menemukan koin 1 sen. Who made this mess? Siapa yang membuat kekacauan ini? My backpack is heavy. Ranselku berat. The spider is scary. Laba-labanya menakutkan. Can I have a turn? Bolehkah aku mencoba? I washed my face. Aku sudah mencuci muka.
The light is on. Lampunya menyala. I love my Aku toys. suka mainanku. Can I have juice? Bolehkah aku minta jus? The sun is bright. Matahari sangat terang. Let's play outside. Ayo bermain di luar. My dog is cute. Anjingku lucu. I want to draw. Aku ingin menggambar. This is my book. Ini bukuku. Where is mom? Di mana ibu? I like apples. Aku suka apel. It's raining today. Hari ini hujan. Look at the bird. Lihat burung itu. I need help. Saya butuh bantuan. My bag is red. Tasku berwarna merah. The cat is sleeping. Kucing itu sedang tidur. Let's sing a song. Mari kita bernyanyi. I am hungry. Aku lapar. That's a big tree. Itu pohon yang besar. Wash your hands. Cuci tanganmu. I see a butterfly. Aku melihat kupu-kupu. Time for bed. Waktunya tidur. Give me the crayon. Berikan aku krayonnya. I lost my sock. Aku kehilangan kaos kakiku. The ball is blue. Bolanya berwarna biru. Can we eat now? Bisakah kita makan sekarang? Jump up and down. Melompat-lompatlah. She is my friend. Dia adalah temanku. I hear a car. Aku mendengar suara mobil. My tooth hurts. Gigiku sakit. Close the door. Tutup pintunya. Let's read together. Mari kita membaca bersama. This tastes good. Ini rasanya enak. I love my family. Aku sayang keluargaku. The flower is pretty. Bunganya cantik. Don't touch that. Jangan sentuh itu. I can run fast. Aku bisa lari cepat. Where is my pencil? Di mana pensilku? It's very cold. Sangat dingin. I need a hug. Aku butuh pelukan. Let's count numbers. Ayo kita hitung angka. The sky is blue. Langitnya biru. I want more milk. Aku ingin susu lagi. The cake is yummy. Kuenya enak. Who is there? Siapa di sana?